botnaði bílinn, flaug yfir þess að fucking girðingu, að fucking trillt. Og á gústinn alltaf, nýbúin að veipirbotna, nei, svo skil ég ekki alveg hvernig trillt það var. Og... Falleg blóm. Ríkti mamma alveg. Bensinstöðarblóm reyndar. En samt falleg. Og gústinn alltaf lamin. Glemdi ég að hengja upp þvottinn áður en ég fór. Sem var alltaf alveg í ruglinu. Því Benni var alltaf steindauður á gólfinu og við þurfum að hífa hann upp, henda honum onni einhvern runna. Nei. Ég er nokkuð viss ég hafi hengt upp þvottinn. Hann var búin að guppi yfir sig allan. Og svo fór Gústi að reyna við næstu stelpu, annar kærasti, kýlir hann. Tvö glóður upp, hann var honum eins og pandabjörn. Ég lofa ég var ekki fullur. Svo allt lokað, fórum að kíkja eini staður opinn eftir fjögur. Þannig það var reynt ekkert eðlilega mikið við mér, ekkert eðlilega sætur. Þannig eftir það fórum við eftirpartí á Bubba hjólaða mínum. Það var alltaf bara ógeðslega subbulega. Heyrðu, hérna, takk fyrir deyti, Siggi. Hérna, ég þarf sem til að skreppa, ég hérna glemdi þarna þvottinum á hellinu og... Ha? Nei, ég meira, ég glemdi þarna ofninum þarna heima og... Hey, Dagný! Ekki gleyma blómunum. Fjórtónda stefnumótið á þremur mánuðum og mér hefur ekki líka við einn gaur. Flott blóm. Það er bensinstöðalíkt á þeim. Ok. Var ekki gaman samt? Finnbogir í kvöld. Draumaprinsinn. Hvað var ég sem vandamálið? Nei, láttu ekki svona. Dagný mín, þú getur ekki neitt svona hluti. Þú finnir ástina bara þegar tíminn er réttur. Þetta að finna kærasta fyrir loka ár sem soldið óraunhæft markmið. Hvaði? Skulle finna átvitt til að gangi augun á drauma prinsinu. Hvaði? Hvaði? Ertu ekki spennt? Jú, jú. Já. Fuck, já! Shit, svona átti fucking vera. Ha, dómari, rósta! Ertu að fucking djú, ertu að sjá þetta? Ekki fucking lægi heima á honum með það? Jesus Christ. Nip. Finnbogi er ekki minn maður greinlega. Ég væri meira til ég að fá mig sopa af bensíni. Jæja, hvað þið eru? Það endur þú kvöldið með mér að setja? Oj, bara. Hvað, ertu ekki fokkin lessa? Nei, ég er ekki fokkin lessa. Finna hvað ég fíla mest við það, reyna svona að fatta hvað ég sækist eftir, skilur við. Já,
Hvað er það loksins búinn? Einhver niðurstaða? Engin niðurstaða. Bara tíma að eisla. Ég skil. Áttu samt ekki verið græðið fyrir næsta date? Jú, já. Ég þarf að fara að gera það. Er ekki kvöld þessi síðasta restaurinn? Jú, sá síðasti. Hann heiti Garðar. Pabba og mamma mæltu með honum einhver gamall vinnumari og pabba. Vá. Og strax fullkominn tengdasonur. Já. Kannski. Erum að fara á einhverja tónleika? Ég vil svolítið glæða slúra þessu sjálfum hinum. Ég dansaði frá cirka 12 til 7. Við mættumst þar með hjörtun okkar brot.